aah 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 NABBA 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 NABBAN Ciao Pianeta Naba sono venuto a conquistarvi AHAHAHAHA Il Menevoto mi ha detto che andai a studiare a Naba Ma sai la sta Naba? Alla Naba ho conosciuto L'indecisione Ok, ok, ho sbagliato le sillabe Però suona carina, dai Naba È solamente l'inizio della fine Why are you so naba? No